Hello, ripengrang, rimchaksoa ia angni gitalgipa fresh fresh video-na. Dakemingna gital mande ong·ode channel-ko subscribe ka·ai, share aro comments, like ka·angnade gualchongmotnabe, mainanoba angni gisikna kusi ong·aro, na·song dike dake donangode. Dakemingna da·o an·ching ia gitni gimin name knae ra·anggen, da·o gitalna baenga, noktang dakpretpretgenna gue ge·pretpretgipani gimin. Hai an·ching knae ra·angchengna first-gipa aro video-koba bon·e niangna, sakantikon mitela. Nang·ko skang done re·na, niko jikse dile re·na, a·sik nang·ko ra·na, jikimdibai noktang dakna, ka·dongaijok. Gue ge·pretange, itena.